Aqagu juulliaraq meeqqaniit utoqqarnut qilanaarineqartartoq aqaguinnanngorpoq. Qularnanngilaq aamma angerlarsimaffissinni massakkut pikileruttorpusi. Aamma uagut ilissituulli pikissaagut. Aallakaatitsinitsinni pulaartoqartassaagut ilanngutassianik takusaqartarluta minnerunngitsumik juullisiutinik appittoqartassaagut. Oqarnitsitullu maani pulaartoqartassalluta. Aqaguinnanngorpoq juulliararnissaanut tamussillattaajutaa peqatigissavarsi, isiginnaarluarisi. Qaqortumi 2021-mi ammartakkamik pilersitseqataasoq Nikku Olsen juulli inuunermini pingaartitaraa. Juullillu aqaguttuani suut nuannersuutittarnerai ilanngutassiami takulaariartigu. Nikku Olsen nipilersortartut eqqumiitsuliortartullu silarsuaani ilisimaneqarluartoq 2021-mi meeqqat juullilernerani nuannersumik isiginnaagassaqarnissaat anguniarlugu ammartakkamik pilersitseqataavoq. Nikkup juulli aqagutsillugu meeqqanut pigerusutsinnera pingaarnerpaatut inissisimasarpoq. Juullip meeqqamut pigitinnera taanna sapinngisamik angorusunnartarpoq. Meeqqat pilluarnerat tusaasinnaallugu assigiinngitsutigut ila ersiuteqartarmat, tassa taanna angorusunnartarpoq piareersarnermi 23-ani aqagu ullaakkut ajunngilaq. Taavalu naggataaniikkajuttarpoq. Illup iluani asaaneq unnukkut silaannarissunngorlugu aqaguani itiinnarianngorlutik. Meeqqanut juulliaqqap ullaavani pilluarnarsinnaanera qanoq meeqqamut qilanaarnartigisinnaanera Nikkup nammineq meeraanerminiit eqqaamalluarpaa. Meeraanitsinni uagut qaatuukkatsigu juulliaqqami iterluni, wow, taanna misigissuseq juullerpoq, orpik ikeqqaaniuttarparput marluliaqatiga aleqarpullu nukarleq. Taavalu immaqa orpiup ataaniittoq, wow, suummi taavaakkua. Taavalu immaqa aamma mamakujuit takuneq ajukkagut taanna misigissuseq pigitikkusuttaqaara aamma naatsorsuutigisarpara aamma meeqqat tamarmik arlaatigut tipaatsunneq pigisaraat. Nikku Olsenip eqqaamavaa meeraalluni juulliaqqap aqaguttuani qilanaarpallaarluni qanoq sininniarneq sapernartartigisimasoq. 23. december innartarpugut qilanaarluta. Kisianni aamma ullaanngorsualugu itertarpugut ilaanni suliluunniit unnuppianngitsoq. Eqqaamasaqarpugut tassa taamatut uanga ammukareeraluarpoq sunaaffa suli pikisoq. Aa, majuapallariai. Qilanaagaaratta immaqa itiaapiloorluta siniminiinnarsimalluta immaqa. Taakku nuannersorujussuusut puiunaattuupput tamakkua. Juulliaqqap ullaava inersimasunut aamma pilluarnarsinnaanerata Nikkup misigisarpaa. Kisianni aamma inersimasuulluni nuannertarpoq ullaakkut iterluni pilluarnissusaa taanna kaffisorluni allallu tamalugassat. Tassa taanna pilluarnarpoq aamma. Inersimasuugaluarluni meeqqatulli taanna pilluarneq aamma misigisarparput. Nikku Olsenip qatanngutinilu juulliaqqap aqaguttuata unnuaa angajoqqaaminnit pissutinik kingornutaqarsimapput. Ataatakkutta pikereeraangamik unnuap qeqqanut naammassinissartik missiliorlugu skåleertarsimagamik. Taava uagut qatanngutigillu taanna kingornannikuuarput. Taava avissaaqqagaata massakkumut centerikkut ataatsimoorluta imaattortarpugut. Oqaluuttuaannarpugut. Ilaatigut piariilerpugut, ukumininnguit suli uagut ikkukkutsigit tassa piareeqqavugut taamatut. Taava unnuap qeqqanut aamma skåleertarpugut. Ai, ja. Skål. Pilluaritsi. Tamatta pilluarnartumik misiginissarput. Tamaavitta qamuuna misigisimalluta tipaatsuuteqarluta ulloq atornissaa. Tassa juullip isumaa. Asanninneq ataatsimoorfigissavarput. Taanna pigalugu aqagu tamaavitta iterluarnissassinnik kissaappassi. Juulli Juullip ilisarnaataanut ilaalluinnarpoq erinarsuataarnerit, ataguli KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu pilluaqqusineranik erinarsortunik takulaariarta. Toqqissivunga maani nunami orpiliarneq, portukkerineq, illunnguamut aallarpunga, juullileqaaq maani nunami, juulimaaq, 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 sumiippit sukkula aajuna immuk aamma aana. Sukkula aajuna immuk aamma aana. Toqqissivunga maani nunami orpiliarneq, portukkerineq, illunnguamut aallarpunga, juullileqaaq maani nunami, juulimaaq, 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 sumiippit sukkula aajuna immuk aamma aana. Sukkula aajuna immuk aamma aana. Sukkula aajuna immuk aamma aana. Sukkula aajuna immuk aamma aajuna. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni juullilernerani susoqartarnersoq suleqaterput Ole Petersen paasiniaavoq. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni innerulani oqalugasaat tusarsaapput, sukkullu tamaana illallattaarput. Ornittagarlu juullerpalaalereerpoq. Ippassaanikkunni pinnersarlunga aallartipparput. Aamma meeqqat takkuttussaammata orpimmillu pinnersaallutik, taakku ileqqorisaaramikku taamatut maanga orpimmik pinnersaajartorlutik. Meeqqerivimminngaanniit aggersinneqartarput. Meeqqerivimminngaanniit soqutigisaramikku maanga utoqqarnikarlutik, utoqqarnik pinnersaaqateqarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Maani sulerissanerlutik namminneq aalajangertarpaat isersimanitsinnilu bingoararujoorput. Allarpassuarnilli aamma sammisaqartarput. Ornittagartik ataqqisorujussuugamikku ornittuartarpaat alaagattupilussuupput aamma nuannarisaramikku maaniittarnertik maani aliikkutaqartarlutalu immitsinnut tissisaarutikujulluta oqaluttuat assigiinngitsut ingerlattaramik nuannersorujussuusarpoq. Assorsuaq nuannerpoq iserlugu. Juullerpalaartunut iserluni assut nuanneqaaq. Utoqqaallu nuannersut inissiarnersut ilagalugit. Ilulissarmiu 77-inik ukiulik Perti Mathiassen Reimer ilaquttaminut tikeraarluni Sisimiuniinnermini innerulanut pulaarpoq. Perti Saqqami inunngorsimavoq peroriartorlunilu qatanngutigiit arfineq-pingasuullutik, ataataat piniartuusoq anaanaallu juumuujulluni. 1966-imilu ilaqutariit Ilulissanut nuussimapput. Saqqami meeraagallaramik juulleriartortarnera Pertip eqqaamalluarpaa. Nuannersorsuarmik meeraanikuuvunga juulleriartornerani aputit assakkutsigit taqqamunga naneruusersorlugit illunnguusagut. Juullip tungaanut meeqqat erinarsorluta sungiusartarpaatigut oqaluffimmi. 72-inik ukiulik Jens Johansen Aasiaat kitaanni qeqertami killerni inunngorsimavoq. Juulliararlu aqagukkaangat aatsaat meeqqat innareeraangata juullerpaluttunik pinnersaasoqartarsimavoq. Juullisiortarnermi siulliit nunaqarfimmi inunngorfigisani killerni pipput. Taamanikkut aamma tassa uagut meeraanitta nalaani pinnersaanialeraangamik innartinneqartarpugut. Kisianni makikkusunnartorujussuusarami assut quiartornissaq taanna pingaaruteqartarluni taava. Kisianni tassa quiartortinniaravit isigut matullugit sikornersullutik tasiorluta. Taava takutikkusunngingaramikku pinnersaatitik taakku orpiullugit ima. Pinnersaartaramik suna tamaat iikkamut allaat tamaat ulikkaarlugu. Nuannertartorujussuupput. Juulliaqqap ullaava Pertikkut Saqqami nuannersumik aallartittarsimavaat. Juullillu qaammataani juullisiutit sungiusarsimasatik juulliaqqami oqaluffimmi erinarsortarlugit ullulleertinneqarlutillu. Meeqqat silatangiaasarput ullaakkut. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat ataatsiniit naalagiartaramik. Taavalu soorunami inersimasut angajoqqaat ilaasarput. Taava ullulleertarpugut, ullulleerutissagut tamaasa imaattoq. Ima nangittaarlugit tulliit soorlu ilaa. Uanga atuagara allap nangissavaa naagukku. Taamannak, taamannak ullulleertarpugut, taavalu erinarsorluta. Taava unnukkut inersimasut tussiartarput. 1950-ikkunni killerni Jensip meeraaffigisaani juulliaqqami iternissaq pissanganartarsimaqaaq, ini juullerpaluttulersorneqarsimasoq aatsaat takusussaagamikku. Tassa aatsaat takusussaavugut juulliaqqami ullaakkut iterutta. Taamaakkami. Ullaakkut itertarneq nuannersorujussuuvoq. Tupinnaqaaq taamanikkut pinnersaallaqqissusia. Assullu taamatut pinnersarsimasoq alutornartarluni taama imaattorluni. Aamma soorunami taassuma saniatigut una naneruarfilerluta ilaa aamma silatangiaaneq taanna ingerlattarparput. Taanna ikuallattoorluni qinngarnaannartarami taama naneruarfimmi. Tamakkua tamarmik ullulleerlutalu tamakku tamaat eqqaamavakka. Sisimiuniit ilanngutissiamik takusaqareeratta maani studiatsinni apersuilaassuunga, apersugassarpullu tassaavoq Cecilia Vail. Cecilia, tassa illit savaateqarfimmi Qassiarsummi peroriartorputit. Ja. Qanga siullermik, qanga inunngorpit? Tassa uanga 1949-mi inunngorpunga. Ja, Qassiarsummi. Ja, 30. december. Yes. Cecilia, meeraanerni juulli qanoq eqqaamasaqarfigivit? Meeraaninni juullisiortarnigu nuannersorujorujussuarmik eqqaamasaqarfigivakka. Minnerunngitsumik aamma ittukkuut ortooqakkit ajunngikkallarmat tiipaaqakkit. Taamanikkut juullimi aamma pikigaangat ningiorput ilaanni ikioriartortarparput illup iluani ilaa assigiinngitsunik suliassanik ikiorlugu. Taavalu tassa pilerisarnermut ilaa nuannaangaartarigaat suni merserisaqarnatsinni tamanna ikiuuttarpugut. Taavalu aamma qiortaaneri soorlu angerlarsimaffitsinni uumataasaliorneri tamakkua ingerlanneqartarput. Taava juulleriartornerani Qassiarsummi meeqqat qasseqqissaanersut kisinneqartarput. Taavalu taanna tunngavigalugu uummataasa qipisallu assigiinngitsut ilaa. Nukappiaqqat qipisannattaramik niviarsiaqqat uummataasannalutik. Taava taakkua tassa kiseqqissaaraangatsigit nukappiaqqat qassiinersut, niviarsiaqqat qassiinersut. Tamaasa sanaaniarsuartarparput. Taava uummataasa naammassigaangatsigit qipisallu nivinngaasorneqartarput. Nerisarfitsinni nivingasut amerlatsikkiartuaarput juullip tungaanut. Taava tassa juulliaqqap aqagukkaangat soorunami ulapinnersuaq tassani pisarpoq, angajoqqaat ulapputtaqaat. Apeqqutigissallugu tassa taanna. Aqagu, juulli aqagukkaangat susarpisi? Ja. Juulli aqagukkaangat tassa ulappunnersuaqartarpoq. Ja, kaageraliarnerit tamakkua naammassinikuusarput, naammassereernikuusarput. Taavalu illup iluani torersaaqissaarnerit. Taavalu unnuk tassami nerigaangatta unnukkut. Anaanama ileqqorivaa savamik tarajortigartertarpugut juulliaqqap aqagukkaangat. Taavalu aamma sianaalaarteqartarami aamma tamakkua nuannequtinik ilaasarput. Oqaluffiup siarnga sianaalaartinneqartarami. Tassa pilerisaarisutut aamma ililluni nuannequtaasarami tamakkua asimiilluni. Taamani ila uagutsinnut qanittunnguugami. Kisianni tassa samungarujorujussuaq tusaaneqarsinnaasarami nuannequtaasartorujussuuvoq aamma taanna. Taava tassa unnukkut innajaartitaasarpugut. Taava innaraangatta kisianni imaanngilaq ima ingerlaannaq sililerparput. Tassa tusaasinnaasarparput qalianik silittarfeqaratta. Naqqani takanani ila pikerpaluttut. Aamma ataataga pattattarami ilaanni pattappalittarluni juullisiutini. Tassa pilluarnarluni meeraalluni, naa, aqagu juulliaqqap iterfissaq ila qanermiaasiit isikkoqassaaq, naa, nalunngikkaluarlugu ukiut tamaasa pinnersaqqissaarnikuulluni ila imaattoq piareersaqqissaarnikuusartut. Taava qaliap sinittarfipput aamma pinnersarneqalertarami naggataani immaqa sinnersorigaangamik suumajuartarami. Taavalu uagut tassa tassani imaattoq sininngitsorsuaq siulliup sinitsiisaartaratta ilaanni isitta illuanut uilaartarluta. Taava ilaasa takeriaraangamik suut oqarfigisarami suut ila sininniaritsi marsiinaris pinnersaajunnaasuugut. Tassa sinitsiisaangaartaraangatta naggataani siniliinartarsimavugut. Taavalu aqaguani ullaakkut. Juulliaqqami aamma iteraangatta nuannertarnermik ila ammartagaqartarami juullip tungaanut. Taavalu juulliaqqami ammagassaq taanna aamma pissanganartarnermik iteqqaartut ammaasarami. Ataasiinnarmik ammartagaqartarpugut qatanngutigiulluta. Taava iteqqaartut ammaajartortarpoq. Taava tassa ilaanni arlarput siulliulluni itersimariaraangami tuaviukkaluarluni ammaajarteraluarluni ammariarnikoq. Kisianni ilaa aamma taanna narrujuuminarneq ajorpoq, isiginnaartaratsigit assiliartaa alutorsaatigikkuluarlugu pikkigalugu. Taavalu juulliaraagaangami ilua tipigiik ilaa orpissinnik frugtinik ilaa tassa naatitanik imatut takujuitsuugut ulluinnarni imaluunniit paarmanik ilaa iipilit, appelsiinat tamakkua. Nioqqutaaneq ajorpoq taamanikkut Qassiarsummi taava allatitaasaramik. Taava aatsaat tassa juulliaqqami ullaakkut taakkua aamma ilanngullugu piareerneqartarami. Naa tipigiik. Taavalu orpiliaq ilaa aamma tipigittarnermik, imaluunniit orpik. Tipigittarnermik, pinnersaataani nuannertarnermik ilaa qaajasi assigiinngitsunik ilusillit. Ilai juullip inuarai, ilai illuaqqat, ilai qarlertaateqarkasii. Tassa tamakku aamma qarlertaateqarlugit misilerarlugit sorleq qatitinerusoq, sorleq qatikinnerusoq. Nuannisaritigisarnikoorujussuuarput tamakkua. Cecilia, savaateqarfimmiuuvusi, sutortarnikuuisi juullikkinni? Ja, juullikkinni tassa nerisartakkagut savat taavalu aamma taamanikkut angajoqqaakka aamma uanga qerlutuuteqarnikuugamik. Tassa qerlutuutortarpugut aamma ilaanni, kisianni tamatigut unngikkaluartoq. Taavalu aamma soorunami aqissit tamakkua aamma nerisarilluarneqartarput juulli, soorlu juullip ullorsuaani ukallit tamakku assigiinngitsut mamarsaatigilluartaqaagut. Inersimasunngorninni meeraanerni arlaannik ileqqussinnik nassataqarpit? Ja, ja. Taama isumaqarpunga. Tassa ila tamakkua aqissit nerisassanik tunngatillugu pisoralugu. Ja, aqissit, ukallit, qerlutuut ila savat pinngitsoorsinnaanngilarput soorunami juullikkinni. Tassa tamakkutuutuaannavippugut, taavalu aamma orpiliartarneq, orpimmik kaaviisarneq. Aamma taanna pingaartitarivarput uanga assut. Aammalu uummataasaliortarpugut immerlugit, ila mamartukujunik immerlugit, taava orpiliareeraangatta aamma taakkuninnga agguaassarpugut. Tassa ulloq manna tikillugu taanna ingerlapparput. Qassiarsummi taamani meeraaninni juulliseeraangassi ataqatigiittarpisi? Ilaana ataqatigiittaqaagut, unnukkut aamma, tassami soorunami unnukkuinnaanngikkaluarpoq, kisianni nerereernerup kingorna soorlu juulliaqqami orpimmik kaavereeraangatta poortugarsiassagullu ammartereeraangatsigit aniilaarsinnaataasarpugut. Kisianni aqagumi juullip ullorsuarimi ullaakkullu arfineq-pingasunut naalagiartussaalluta tassa immaqa en time missaannaanni aneeriarluta tassa isertarpugut aqagernissaanut aamma ullaaralaarneq naalagiartussaasaratta. Silatangiaanerimmi immaqa imertilaariarlutit. Ja, tassa Apereqqilaarpunga. Undskyld. Cecilia, silatangiaasarnikuuisi? Ilaana. Eqqaamiuttunut silatangiaasaqaagut, ittukkunni ningiukkunni pinngitsuunnata aamma silatangiaajartortarnikuuvugut. Nuannertaqaaq meerarpaalukasiulluta tassa nuannisikuluarluta naneruarfilerluta. Silatangiaasaqattaartarpugut. Narsarsuarlu Qassiarsullu ungasinngillat. Taamanilu Amerikkarmi sakkutooqarfia ammareernikuuvoq. Arlaannik susoqartarnikuua? Ilaana, tassa eqqaamaqqissaanngilara juulliliivinneraniugunarpoq. Immaqaluunniit 26-ani pilerpoq. Orpiliartarpugut, naamik juulliliivinnerani orpiliarsitaasarpugut atuarfimmi. Taava orpiliareeraangatta Amerikkarmiininngaanniit taamanikkut pinnattarpugut kamiisarsuit aappaluttut. Taava taassuma iluaniittarput mamartukujupparujussuit, pinngusut mikisut, ila kukiaateeqqat, soorlu taava saveeraaraakasi, ikkunniartakkat, ila tamakku. Pilluaatigisarnikoorujussuarput taamanikkut nuannersukuluusarpoq. Aamma juullip inuata atisaqarluta ila pisarami nuannequtaasartukuluuvoq. Ja. Makkummi soorlu ullumikkutulli fjernsyneqanngilasi, ullumikkutullu iPadeqanngilasi. Ja. Taamani susarpisi? Tassa juullikkunni. Taamanikkut aliikkutassaaleqivinneq ajorpugut ila. Imminnut aliikkutariiginnavittarpugut assigiinngitsunik pinnguarluta. Aamma ingammik aneertaqaagut, aamma nuannequtaasut ila unnukkut ila aneertaratta. Taavalu aamma nunaqqatitunut orpiliariaqattaartarpugut. Qaaqqusaaqattaartarpugut soorlu nalunaaqutaq marlununngooq taakkununnga orpiliariassuusi. Nalunaaqutaq sisamanut ukulu soorlu taamaaliorlutik. Taava tassa orpiliartareeraangatta pinngitsuunnata uumataasat ila pinnattarisarpagut. Taavalu kaageerartuulluta nuannisarujussuartarpugut. Naammassigaangatta aneertarpugut pinnguaqatigeeqalluta unnukkut nerinissat soorlu tungaanut. Taavalu aamma nerisareeraangatta aamma tassa aneeqinneq ila attarmoortorujussuulluta nuannersukuluumik. Inersimasunngorputit namminerlu aamma meeqqiorlutit. Massakkut qanoq juulliseertarpit? Tassa juulliseertarpugut, paniganukarleq. Taakkunani juulliararseertarpugut maaniilerattali. Taakkunani juulliararseeriarluta uagutsinnut juullip ullorsuaani tassa aamma nerriteqqittarpugut. Taavali juullip naggataani panitsinni angajullermi. Taamaaliorluta immitsinnut attarmooqattaartarpugut assigiinngitsunik aliikkusersoqatigiilluta pinnguarluta. Aamma ukiuni kingullerni pinnguaatigisorujussuarput taanna Parkilaaja. Nuannarerujussuartarparput. Taavalu pinngitsuunnata aamma orpitaskaajuttarparput. Tussiaqatigiillutalu. Cecilia, illit nammineq kingumut eqqarsalissagivit, puiunngisaannakkannik suna misiginikuuiuk juullip nalaani? Immaqa immikkuullarissorujussuarmik peqanngilanga. Kisianni tassa qassiarsoq qimattariarlugu taanna ajunngippat ilaggutilaassavara, Qaqortumi nuukkama. Taava taamanikkut Qaqortumi syvende klasserpunga apersortitaarinikuugaluarlunga. Taava angerlarlunga juullisioriarama. Taamanikkut tassami angerlarsertartorujussuugama aatsaat angajoqqaakka qimallugit. Juullisiortissanngoramik pissangasorujorujussuugami angerlarsinnaasanerpunga ilaa. Taava atuarfimmi taamani juulleriartassami ileqquugami. Atuarsianerniariarpata Anitsiarfimmi. Taava siuleriarluni nikiverratissuup atuartorparujorujussuuvoq klasseqatigiiaarluta. Taava ilinniartitsisarput aggeraangat ilagalugu ila iseqatigalugu aarunarujussuanik tassani tussiarrattaartut ullaakkut ataatarpooqatigiillutalu. Taava atuarfimmi taamanikkut pisortaasaq Jules Lorentzen. Aggerpoq aperalungalu Qassiarsummi juulliliassanerlunga, sanersunga. Tassa oqarpunga aqqutissaqaruma juulliliarusoqaanga. Taavalu oqaavinnani qimallunga. Naa, tassa qiasunnguumerujussuarpunga eqqarsarpunga tassa aallarnaviarnanga. Atuarfissanik iseraluarama qiangaarama nalunagu ulloq taanna nukik taamanikkut nutaajusorujussuuvoq nukik. Qassiarsiliartussaasoq tusarnikuullugu ulloq taanna. Taava klassittunut iserlunga tassa qialerpunga angerlarsernermut. Ilinniartitsisut taava apereriaramik sunersunga. Kalerritsisimariarami sunaaffa immaqa Jules Lorentzen aamma paasiniaasimasoq inissaqarnersunga. Kalerritseriataarpunga tassaga aallassuunga ilaasuunga. Taamanikkut angajunnik najugaqarama illoqarfittaaminnut najugaqarlutik. Atuarfimminngaanniit arpaan, arpaan, arpaan angerlariarlunga. Tassami piareersartaarnikuugama kufferterikasiitigeriarlugu tassami taamanikkut naatsorsuussarput. Arpaan, arpaan tassa. Qujanartumik taava angajormat uiat tusarsimariarami ikieriartorpaanga. Taamaasillunga nukimmut angummassinnaanngorlunga. Qassiarsummi tikikkiartornerput taamani nuanningaarmat. Silarsuaq. Suna tamaavimmi qillerinnagu imaq. Taavalu ila taarami qaamatiqarluni, ulloriaqarluni. Taavalu tusaalerakku ila angallat maskiinaa unitsimmagit. Tusaalerakkit meeraqatikkalu tassami ila Qassiarsummi meeraqatikka niuffigerpaluttut ilaanersunga pissangarpaluttut. Naa uanga tassani killitsissuarlunga naa tassa ingerlaannaq qullikkuulerpoq. Taava tassa niigatta ila tamarmik nuannaakuluurlutik eqitaarisut. Pilluarujorujussuarlunga uanga angerlarama. Illumut iserama ila illutikka suut tamarmik nuannersut. Angajoqqaakka igasimapput ila mamarisannik iggasimavaat savakaarillit. Sunaana taama pilluarnartigisoq taamanikkut. Cecilia Wahl, qujanarujussuaq aggersinnaagavit, aqagulu iterluarina. Qujanarujussuaq. Maanna appittussanngorpoq Rine Brandt, taassumalu atussavaa Juullimut qilanaarneq. Ukiulillaaraanga taartalerluni ullorissan qammarissut ersarillutik. Ilaalaartaragut takkuttussamut. Ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq juullimut. Juullimut qilanaarneq juullimut. Qilanaarneq. Tusartalersaragut juullip erinai. Tusarnivissun qiimanartut assiginngeqaat. Aallakaasaragut tikeraarlugit. Ilaquttat pissangasunut ornigarlugit. Juullimut qilanaarneq juullimut. Juullimut qilanaarneq juullimut. Qilanaarneq, hey, qilanaarneq, hey, qilanaarneq, hey, qilanaarneq. Rene Brandtimut qujanaq, ilami juulli qilanaarnarami. Juullilernerani meeqqat nisimaamut allattarput. Aammalumi nunarsuaq tamakkerlugu allakkanut nakkartitsivissuaq una Uummannamiittoq allaffigineqartaqaaq. Taamaattumik allagarparsuarnik imaqartarpoq. Inutsiaq sisamanik ukiulik nisimaamut allagaqarniarpoq. Allatanilu nisimaat allakkanut nakkartitsivissuanut nakkartikkusuppaa. Juullilernerani meeqqat nisimaamut allattarput. Aammalumi nunarsuaq tamakkerlugu allakkanut nakkartitsivissuaq Uummannamiittoq allaffigineqartaqaaq. Taamaattumik allagarparujussuarnik imaqarpoq. Inutsiaq sisamanik ukiulik nisimaamut allagaqarniarpoq. Allatanilu nisimaap allakkanut nakkartitsivissuanut nakkartikkusuppaa. Inutsiaq allannermik qalipaanermillu nuannarisaqarpoq. Aamma pinnguarujoorneq nuannareqaa. Inutsiap ilaquttani aamma juullimilu pilluaqqorusullugit. Pipi, Miki, Luka, Filippi, Maria, Najaja. Akka, akka, attaannguaq, juullimi pilluaritsi. Inutsiap pinngussani nuannareqisani Paw Patrol taagorpai. Aammalumi nisimaamut kissaatini ilaatigut Paw Patrol allappaa. Allareeramilu allakkat puuanut ikivaa. Allareera. Allakkanullu nakkartitsivissuarmut nakkartikkiartussallugu. Naatumaat. Niisimaannguaq uungaassimavoq. Inutsiaq isumaqarpoq niisimaaq allakkanut nakkartitsivissuup eqqaani najugaqartoq. Niisimaaq uani illoqarsimavoq. Kasuttussuara. Matu misilillugu kasuttoraluarpaa. Ala! Akisoqaranilu. Inoqqi. Ataaseq. Aajuna. Massakkut una. Aamma una. Allakkamillu nakkartitsereerami ingerlaqqippoq. Inutsiaq qatanngutitaartussaagami anaanaa erniartorluni aallaqqavoq. Taamaammat juullisioqatigisinnaanngilaa. Juullimili pilluaqquserusuppoq. Anaana, nuunuutissara juullimi pilluarit. Juullikkunni nerilluartarneq amerlasuujusugut pingaartissimassajunnarsivarput. Una ilanngutassiaq takusassarput ukiut marluk matuma siorna immiunnikuuarput. Taamaakkaluartoq Katsi Frederiksenip qallersuutiliaa pisoqalineq ajormat takusaqarfigilaariartigu. Hej, tamassa. Sava aqajaani rullepølseleritilerpassi. Aajuna savap sakiaa qanoq taasarpaa, sakiaa aqajaminertalik. Tassa taanna qallersuusiarisarparput juullikkunni. Meeraallutali aamma tassa ningiukkut sanasartagarivaat. Uanga anaanannit ilikkarpara, ilitsersuunnikuuaanga juullikkunni sanalerami marluulluta sanileriilluta suliarinikuuarput. Aajuku najugasiit taakku piiaqqaassavakka. Uku tassa siullermik imaattoq suliareqqaarpiarlugit erloqinalaartoq. Savi ipilaartoq atorlugu pitsaanerusarpoq. Qanoruna putusoorneqarsinnaasarami aamma kisianni aamma soorunami putugaluarpoq apeqqutaanngilaq imusussaagami. Eqqarsarpunga tassa akoorujussuassanagu. Taratsit, qasilitsit, ivanitseq taavalu tupaarnak. Aamma assigiinngitsunik nammineq mamarisanik akoorneqarsinnaapput, persillelerneqarsinnaapput, hvidløgilerneqarsinnaapput. Aamma taamatut mamartaqaaq. Aku arlaannik krydderinik ilaartuunarlugu. Uanga orsuaq piialaartarpara. Kisianni una orsuiarpallaarsinnaanngilaq. Tassa orsoqartussaavoq taanna. Aajuna tassa piareerpoq. Sådan. Taava akoortariaannanngorpara. Taava taratserluartarpoq. Aamma naammassippat qalaartiffissaa, qalaartinnerani aamma imeq taratserumaarpoq. Tassa immaqa taamatut. Taava qasilitsit. Una immikkut akuugaarujussuanngilaq. Taava imaatililaarpara. Kujataaninngaanneersoq uku Ivanit ataasiinnaq naammagisarpara atissallugu. Taava tamaasa uunga ima siammartiinnassapput. Taava taakku naammasseriarpata huspladsit aqilisilaariarlugit imaat imermut uunga iliarissavakka. Yes. Aqitsuaranngunnikuuvoq. Tamaviat qalleqqissaaginnassaaq. Aa, suliaralugu nuann. Tassa taava ullut qeqqanut iffiartigitigineqarsinnaasut juulliaqqakkunni, juullikkunni. Yes. Sådan. Taava tassa imunissaanut una atortarpara. Ilungersuutigilaartarpara suli teknikkia ilikkavinnikuugunanngilara kisianni uanga isui peqilaaqqaartarpakka. Una ima isilaariarlugu. Aamma una taamaasilaariarlugu. Taava uunga. Imatut. Uhuhu. Taamatut uku qanoq nakkakaatinnaveersaaginnarlugit ilummut. Sådan. Taamatut inisseriarlugu. Taava aajuna uuminnga imaatissavara. Sukattaqattaassavara. Tassa igami qalaartitassaagami. Immaqa qalaartissooq akunneq ataaseq affarlu. Taava qalaarnermini uku akui nakkaasannginnami. Ila imminut taanna tigguttussaasagami tamarmi una qallersuusiaq. Taava sukatsiterluarnissaa tassa pisariaqarpoq. Qalaareerpat imaattumik ikissooq. Qanoq ilusissaata tigusiffissinnut naqitsiffimmi, naqinneqassooq. Taava aajuna igamut tassani qalaartissooq. Uanga iga ivanitsileqqittarpara. Taava bouillonilerlugu imaatilerlugu. Taratsit. Taava qalaartiffissaammat ivanitsilissavara. Una ikilaariarlugu. Tassani soorlu tassa halvanden time. Unnuisereernikoq nillataartumik. Taava imaappoq qaqeriarlugu ilisarput. Ja. Naammassimmat tassunga ikivara, taavalu uuminnga naqillugu. Naqinnerani imertaa ugguuna kuunikuuvoq. Kuunera naammassimmat nillataartitsivimmut ilinikuuara. Tassa aajuna. Naammassinikoq, nillereernikoq. Imatut isikkoqarpoq. Taava, angajoqqaatut avinnarpara. Aajuna imatut isikkoqarpoq. Aamma imaatilerneqarsinnaasarpoq mayonnaise. Aqagu tamassi juulliaqqami iterluarnissassinnik kissaappassi, juullimiit pilluaritsi. Katsi Frederiksenip qallersuusiaanut qujanarujussuaq. Maanna pulaartoqarpugut tassa maani René Brandt nipilersortartuuvutit. Erinarsortartuuvutit. Aatsaat ilanngutassiaq takuarput Katsi qallersuusiortoq. Ilissi juullimut nerilluataarnissarsi qanoq pingaartitsigisarpisi? Soorunalimi aamma uunga pingaartitseqataavugut. Nerisassat oqarluaannarami immaqa juullerpalaartut ilaa soorlu andesteg, ribbensteg, assigisaallu tassa ileqqoraagut soorunalimi. Erinartaasarput tassa erinigilluartakkakka nerisassat juullisunnittut. Aa, puallalaarluni. Tassa neriuppunga. Uanga salukujuttarnerma. René, tassa aqagu juulliarartussaavoq. Illit nammineq juulli aqagukkaangat qanoq ileqqoqarpit immaqaluunniit susarpit? Maannakkut soorunalimi inersimatsikkiartorninni, imaluunniit inersimasunngoreerninni allanngulaarnikuuvoq. Ila meeraaninni eqqaamasaqaara juulli aqagukkaangat erinisorujussuarneq, sininni ajulerneq, ilaalu ilanngullugit. Imaattoq inersimatsinninni allanngulaarnikuuvoq. Kisianni pissanganalaarpoq ukioq manna juulli qanoq issanersoq, allaanerulaamik atortussaagakku. Imaattoq soorlu maannakkut aleqannguara nuliartaarnikuugami ilaqutartaarnikuugatta. Taavalu uanga nammineq aamma arnaatilaarnikuullunga. Taava allaanerulaassooq ukioq manna. Kisianni erininaq. Aa. Taavami René erinarsortartuuvutit, nipilersortartuuvutit. Takorloorsinnaavara immaqa juullikkunni erinarsuataarnerit aamma ingerlattassagisi. Suu, soorlu novembariminngaanniit bestilerneqallattaalereertarpunga julefrokostikujussuarnut appisimaartarnissannut soorunalimi iluaqutaalaartuaannarmata amerlanerpaat angertarpakka. Angaasarpunga nipilersornissannut. Aamma ilaa nuannertarnermik. Juullerpalaartut erinnat atussallugit pingaartumik soorlu ataatanninngaanniit, ataatama erinniai atussallugit assorujussuaq nuannareqigakkit. Taava atullattaasarlugit tamakkunani nuannertaqaaq. Juullikkunnimi erinarsorngaatsiartarpisi? Asukimaana naamik. Soorlu immaqa ilaatigut isersimarujoortilluta guitari tigullattaarujoorneqarsinnaasarpoq tamatigut. Guitari tigullattaaq. Tassa appillattaaq. Appikkusuleraanni. Ajortanngilaq aamma taamani. Suna appittuaannarpit? Tassa unnummut atugassakka. Qaqugussanerpugut. Unnummut atugassakka. Juullimut qilanaarneq appittareerpoq. Suu. Apereqqilaarpunga, ja, apereqqilaarpunga. René, tassa juullimut qilanaarneq tusaareernikuuarput. Uanga aamma nammineq erinarsoqataavunga appikkakkit. Immaqa aamma taanna appittuaannarpat? Ila ukiut tamaasa appittarpara. Ilaatigulluunniit soorlu aasarissuaq, maqaasiummeraanni, tusaqqujummeraanni aasarissuarmi appissinnaasarpara. Kisianni soorlu juulleriartortillugu appillattaajuaannavippara sutigut tamatigut. Tusarnaartitsigaangama julefrokostertoqaraangat imaluunniit kisimeerusaaraangatta inimeerusaaq. Soorlu appillattaarneqartuaannarpoq. Immaqa uattullu aamma erinarsoqataasarsimassapput. Suu. Ila, ila. Immaqa inuit tamarmik nalunngimmassuk ila taqqanneerinaq. Juulleriartortillugu appinneqartuaannartoq raatiukkut. Taava ilisarisimaneqarluartuunera malunnartarpoq appisimaarnerit tamaasa. Suu. René, illit soorlu uanga nammineerlunga aamma meeraaninni ileqqoqarpugut juullip tungaanut. Ilissi illimmi meeraanerni arlaatigut ileqqoqarnikuuisi? Suu. Uagut aalajangersimasorujussuunikuuvoq. Aatsaat juulli aqagukkaangat imaluunniit juulliaraq ulloq taanna angajoqqaagut aatsaat pigisarnikuugamik. Taava iterluni anillaffigalugu ini pinnersarneqarujussuarsimasoq juulli ullaavani, ima juulliaqqap ullaavani nuannertorujorujorujussuaq. Ingerlaannavissua soorunalimi orpiup ataanut. Poortugassatit alakkarterisarnikuuvugut aleqannguaralu. Nuannertaqisoq. Puiukkujussaqarpit arlaannik? Aalajangersimanngilaq, kisianni tassa taanna aatsaannguaq oqaatigisara iteraanni suna tamarmi pinnersorujorujussuaq, juullerpalaartorujussuusoq, iteqatigeerralluta. Poortukkanik ammaariarluta ullaakkorsioqatigiinnerit. Suu, tassa taakkua eqqaamanerpaasarpakka. Utersaarfigikkajunnerusarlugillu. Joo. Meeraaninni inuusuttuaraanninni immaqa ileqqorisarsimasasi inersimasunngorninni aamma suli aterpigit? Imatorsuunngitsoq, juullertorsuusannginnama uanga qamuuna ima pingaartumik ukiut ukua kingulliit. Juullerujussuartanngilanga. Taamaammat ima pissanganalaarpoq ukioq manna ilaquttat nutaat akornanni juullisiornissaq. Soorunalimi erinisutsitsisuuvoq. Imaattoq aamma soorlu arnaatiga soraluaqarami meerartaqarlutik. Taakkua juullimut uummaarissititsissajunnarsipput assorujussuaq. Nippaarissuugami nuanneqqinnaartullutillu. Appilerputit naalli juulimaaq. Aap. Suu. Taanna arlaannik oqaluttuassartaqarpa? Ja. Eqqaasattut Martin Løvstrømip ataatama erinniai juulleriartortillugu tusarnaartuaannarnikuugatsigit. Taamataqqanna naalli juulimaaq nuannersorujussuarmik erinaqarami. Taava imaattoq arlaatigut raatiukkulluunniit nammineq aamma CD-utiginikuugatsigu appillattaajuaannavippagut ullaat tamaasa ima taava naalli juulimaaq tulliunnguatsiarpoq eqqaamanerlunngikkukku aamma qangarujulmeeraangamali tassa CD tusarnaartaratsigu. Tulliusarnikuugunarami. Juullimut qilanaarneriarluni naalli juulimaaq appittarnikuuvoq taava soorlu naluni ajorlugu. Aamma taqqanna erinaq nuannarilluartuugakku. Neriuppunga nuannertorujussuarmik atussallugu. René, apeqqut kingulleq, illit namminerpiaq juullimi erinarsuutissat nuannarinerpaavit? Atoreerpara, juullimut qilanaarneq atussallugu. Nuannareqaara assorujuk. Imaattoq. Tusarnaassallugulu aamma nuannareqalugu ila ananannguama naarsuarnut ilikkaarluni. Tassa ilumulluni imaattoq. Tulliornikuugamiuk immiuppaat ima 93-imiusoraara. Eqqaamanerlunngikkukku. Kisianni suu ananama nipaama tusaalaarlugu nuannertaqigami. Suu, immikkullu eqqaamasaqarfigisarlugu. Aap. René Brandt, aqagu iterluarina aqagu juulliaqqamut. Juullisiorluarisi, appittariaannanngorpat juulli, naalli juulimaaq. Naalli juulimaaq. Suu. Qujanaq. Qujanarlu. Juulli qalliartulermat qiimmalerput inuit. Naalli juulimaaq immaqa tuttuni qimuttulerluni angalavoq. Juulli aajulaaralarni qiimmareerput inuit. Naalli nissimaaq immaqa tappika suaasanik qaqortanik igapput. Parapapai, parapapapai. Parapapaparararara. Parapapam, parapapapai. Du, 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 paratapaparapapapa. Meeqqat juullip pigisarpat, qilanaarinngartarpat. Taakku juullimi qaamannga pisumi pilluaqqungaarniarpakka. Naalli juulimaaq immaqa tuttuni qimuttulerluni angalavoq. Juullip nalliuttuini inuppassuit sulinngiffeqartartut ilaqarput sulisariaqartartunik. Taakkununnga ilaasarput upalungaarsimasuni suliallit. Soorlu qatserisartut juullikkunni piareersimasussaatitaasut. Tasiilami qatserisartut ilaat juullip nalliuttuini piareersimasuunerminik tulluusimaarutiginnittoq naapipparput. Tasiilami qatserisarfimmi qatserisartut sullisaasa ilaanniipput Bianco Kaliap sullisai. Sullisat taakkua inuttaaluni juullip nalliuttuini piareeqqajuartussaapput. Uannut juullip nalinginnaasui ajortalaarpoq, Freepeqarnera puigutikkunni qatserisartutut sagaanni. Ukiullu 28 sinnerlugit qatserisartuugami juullip nalliuttuini piareersimaneq sungiusimavaa. 1996-imili qatserisartunngormali tamatta nalinginnaasut qatserisarfimmi sulilerneq piareersimaneq sulissimakaajuara. Sapaassuarnilu piareersimajuarluni sulissagaanni tapersersorteqarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Ilaqutta tapersersueqaliilerneq uannut aamma tutuusimaarulileraama qujassutigilerakka ilaquttakka. Bianco qatserisartutut sillimanermini qatserisarfimmiissannginnami ilaquttani najorsinnaavai. Susoqassappalli qimattariaqalissavai. Tasiilamilu ukiuni kingullerni juullip nalaani qujanartumik ikuallattoqarsimanngimmat ilaquttani ilagisinnaasarpai. Ukiorpaaluilli matuma siorna nalliuttuni ulapputeqarsimalluni eqqaamaniagaqarpoq. Eqqaamapianngilara 2018-ilaarnerani juullip nalaani avertoqartumi. Tamaani ukuiluarsiortula ikuallattoqartumi tattuni ulaperiasaarpugut. Kisianni qujanartumik annikitsumik aamma annertulilimaarusutoqanngilaq. Inuppassuit juullip nalaani sulinngiffeqartut nammineerluni sillimasuusaraluarluni tulluusimaarutigisarpaa. Soorunami tulluusimaartarpugut aamma uanga tattuni ilaquttakka qimattariaqartarparput aamma uani nalunartumik uleqqissaginnarsuup naluttugu. Kisianni qujanartumik immaqa annertulilimmi aatoqarnerarput uanitsinninngaanniit. Om de skal bruge flyveren til en anden sted. Nunatsinnilu innuttaasut juullip nalaa eqqissinartumik atussagaat Biancop kissaatigaa. Innuttaasut Kalaallit Nunaanni taama Tasiilamiittuunimi sillimaniarnissaa nanamooruli artaannaatiinni kisittuunni elektricitet tamakkuartaa, tamakkua aamma atorniissinnaanera sillimappiissagaat misigisimatugut. Aamma nunatsinni najugallit minnerunngitsumillu juullip nalliuttuini sillimasussat juullisiorluaqquai. Qatserisartoqalikka Kalaallit Nunaanniilli juullisiortuerniaasi aamma ukuiloqqamut ukuertaamatut isertuarniaasi. Ja, massakkut Farsømi Strandbymiippugut. Ilaqutariit Lyngikkut alakkartussanngorpagut juullingajaleqarmi iseriartuinnarta. Haluu. Haluu. Juullilersorsuummik pulaariartorpugut. Qaanniaritsi, iseriarlusi. Qujan. Greta, sumiuuit? Uanga Qeqertarsuarminngaanneerpunga. Taava maanga Danmarkimut nuuppugut siorna. Siornaat 2022-mi. Qanorippa Danmarkimiilluni? Danmarkimiilluni nuanneqaaq. Tassami allaanerulaaraluarpoq. Kisianni sungiunniagassaavoq. Qanoq kalaaleqartigiuk? Maani kalaaleqanngilaq, Strandbymi. Taava kalaallinik takusarpunga Farsøliaraangatta. Maanngaanniit 10 kilometeri Farsø ornittarparput. Kalaaleqatinnguagut naapillatuarnikuuagut Farsø pisiniarfiani. Tassa taakku Veerakkut Kalulu. Taassuma kingorna kammagilerpagut. Ilai ullaakkut juullertartut ilai unnuk. Ilissi qanoq juullertarpisi? Uagut meeraanitsinni tassa qaatuupparput ullaakkulli ima juullisiorluta aallartilluta. Qilanaartarnikuuvugut poortugarsinissatsinnut ullaakkut iterniutaa. Taama meeqqatsinnut ingerlateqqipparput aamma. Qeqertarsuarmiikkallaravit juullertarnersi nuannersoq suna eqqaamaviuk, eqqaamasarpiuk? Ullaakkut iternissarput qilanaarisarparput, ilaquttatsinnukarnissarput, poortugarsinissarput. Nuannarinerpaasarpara ilaquttatsinnut ataatsimoorluta katerikkaangatta juullimi. Asanninneq misigisarparput juulli pilluarnartoq. Tassa aqagu juulliaraq ullumikkut suut ulapputigissuigit? Tassa poortukkat tunniussassagut ulapputigissavagut. Kaageeqqat, nerisassat, unnuk nerisassagut. Pinnersaanissarlu isumagissavagut. Siullermik juullisioqqaaratta assorujussuaq maqaasivugut. Aamma soorunami kiserliornarpoq ilaquttat meeqqat, meeqqagut Kalaallit Nunaanniittut, ilaginagit juullisiorluta. Oqarfigisarpugut immitsinnut juulli sumiluunniit ataasiuvoq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Tamassi juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Danmarkimiit ilanngutassiamik takusaqareeratta maani studiatsinni pulaartukka tikilluaqqorusuppakka Theresia Sanimuinnaq Pedersen kiisalu Aviaja Rakel Sanimuinnaq Christiansen. Aviaja Rakel, siullermik imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Aviaja Rakelimik ateqarpunga. Ulluinnarni siulitta aqqutigalugu inuinnit ikiuisarpunga. Anaana, Theresia, illit imminut ilisaritissinnaavit? Ja, uanga Theresia Sanimuinnaq Pedersenimik ateqarpunga. Ulluinnarni pensionistiuvunga utoqqaagama kisianni ullaaminngaanniit iterninninngaanniit tapersersugara kingornutsisoq qamani ikiortuarpara panika. Aviaja, tassa angakkuuvutit oqaatigilluinnarlugu. Taanna angakkuunerni qanoq upperisaqarpit? Siulitta tarniata nukissuaa. Tassa taanna upperaara. Juulleqarpit taava Ullukinneq uannut. Tassa taanna seqinnikkaajallanera ilivitsinngortarpoq ullukinnermi. Tassa taanna ulloq uannut pingaartorujussuuvoq. Tassa taanna ukiup naalersoq. Taava ulloq taanna qiviartarpara ukioq qaangersimasoq. Imminut aamma naapillunga qamani qanoq ingerlava. Suna artorsarnikka suna tamaat qiviarlugu aamma qujamasuutikka. Iperaarusutakka iperaarlugu. Qujamasuutikka qujaffigalugu siulimut. Taava ilimmartarpunga aamma. Siunissaq takunniarlugu. Kisianni aamma pereersut taakkua aamma aalajangertussaagami. Ila iperaarassat iperaarlugu. Taava ullup tulliani seqinninneqqippata ulloq nutaaq. Tassani taava anguniagassakka eqqarsaatigisarpakka ukioq nutaaq aallartippoq. Qanoq ingerlaqqissuunga. nutaaq tassa taamatut. Juullisiortarpisimi decembarip 24-ani? Ja, juullisiortarpugut aamma. Imaappunga ullukinnermi kalaalimeertortarpugut, kisianni taava juullimi juullit nerisassaat ila risalamande juulli kaajallallugu, ila juulli orpiaa kaajallarlugu. Tunissutini aamma tunniussarpugut. Ilaqutariilluta katsilluta nuannisarluta tassa taama assigiinnarpaa. Anaana Theresia, illit 69-inik ukioqarputit. Meeraanerni juulli qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ja, tassa mikisuullunga eqqaamasarpara ullukinnermi ullaaminngaanniit angajoqqaakka ulapittartut piareersaallutik, ataata anisarpoq, sivisuumik peqarneq ajorpoq. Taanna eqqaamasarara immaqaana ataataqarsimanermi ila. Taava anaanaga piareersartarpoq. Ataata iseruni matu ammariarlugu ilummut ajaktaramiuk puisersuaq iluitsoq. Mersornikoq anaana kilua peeriarlugu ataata ammartaramiuk taava paarnat orsumi kanersimallutik qaqortunngorlutik kissartumik periarami. Siippi taava isaalertarput nereqatigiillutik. Taassuma kingorna nuannaartorujussuusarpugut taakku paarnat ila ukiorsuarmi. Taassuma kingorna taava inngertorsuullutik aallartittarput unammiuaarlutik. Inngiutit assigiinngitsorpassuit iverlutik. Taanna naggataata tungaatigut uagut meeqqat uaareerfigineqartarpugut ersinartaqaat mikisuullunga taanna atoqqaarlugu ersigivakka. Kisianni nuannersorujorujussuaq. Taava taakku inngernerit aallartittarput. Taava tamakku piginnaanillit issiasarput eqqissivillutik ilaanni seqornerlu nalusarpakka sulersunaaffa. Aanaga immaqa ila. Tassa ullukinneq nuannersorujussuuvoq, nuannersorujussuusarpoq. Aamma juulli nuannersorujorujussuarmik atortarparput orpiliarluta, tunissutisilluta, ullaarnganiit iteraangatta mamakujuit naluarput, kisianni serviettinnguit juuliservietaq saqqummeqqaammata anaana tunniuttarpaa assaminik imaalilluta assatinnik ilerpagu serviettinnguaq. Taava ileriarlugu qilersorsimanani imaaliinnarsimasoq ammaraangatsigu. Mamakujuit. Suminngaanniit ullorissaninngaanniit immaqa taama kusanartigipput. Mamarnermillu. Tassa taanna aallaqqaa taava arlaanni poortugannguamik tunisittarpugut ullup ingerlaneranni nuannersorujussuarmik taavalu ataata sanaattarpaatigut, imaattoq. Naneruarfik. Ja, qanormaa? Naneruarfik. Naneruarfik peqartarpoq. Ikireerlugu oqartarpoq silatangiakiarniaritsi taava ilaqutatsinnik silatangiaaneq angerlarutta imaattumik nerissaagut naa sunaana silarsuaq taama nuannertigisorsuaq angajoqqaat assuartut naalagiarsimasuut, orpeqarluta silatangiarpaluttut ilaquttat isertut angajoqqaakka aqartut illartut anda silarsuaq nuannertaqaaq. Igalaanneriarluni aputit iluanni naneruutit ikitsitersimasut sikumi aamma tupinnartaqaaq inuuneq nuannertaqaaq. Sorpiamiuna meeraasut? Qanoq? Suaniuna, Ittoqqortoormiini? Ittoqqortoormiini. Ittoqqortoormiini. Ja. Aap. Taanna inngertarneri tassa 21-ani toqqortamik ingerlajuartoq ila toqqorlutik. Taamaalioqqusaannginnamik. Tassa marsertoqartarput, arpalluni isertarput, niuertoq aggerpoq taava toqqorteriarlugit ingillutik qimmit anuuni mersortuusaartut, aamma arlaanni sanasuusaartut, niuertoq kasuttunngivillugu imaalilluni iseruni. Qanortorujussuaq. Aamma oqaaseqarnani matupiloorlugu anippat. Taava taanna marsertoq oqartarpoq angerlarpoq aatsaat tassa inngerneri nangittarput. Tassa ullukinnermi. Ullukinnermi. Paasisaagunik pillagaasussaagamik. Taavami uku juullip ulluini aamma susarpisi? Tussiaqattaartarpisi susarpisi? Ja, tassa ullaakkut taanna puigungajappara. Juulliaqqami ullaakkut itilertarpugut anaanaga tussiarpaluttoq. Juullisiutinik tussiarpaluttoq. Tusarnartorujorujussuaq mikillungalu taanna eqqaamasarpara anaana tussiarpalunnera. Angajoqqaakkanukua uppertorujussuugamik. Tassa taanna eqqaamasara. Ullaaralaaq tussiarpalunneq. Illimmi qanoq meeraanerit eqqaamavigit juulliseertarnersi? Tassa immaqa una eqqaamasara annerpaaq asanninneq. Taava anaanaga ulapittoq igaffimmi, ataataga ulapittoq aamma igaffimmi. Taava meeraalluta mamakujuinnarnik nerilluta tassa taanna ulloq. Soorunami nerissassamik nerisarput. Taava imannak kingumut qiviarlugu anaanama asanninneraa. Ila tunniorusukkaatigut nuannaarterusukkamik tassa taanna. Taava aamma juulima uperigakku meeraallunga sakkortuumik. Imannak ulloriaq takunikuugakku juulliaqqami unnukkut. Tassani eqqarsartoq tassa juulima. Ja, taamaammat uannut imannak juulli inuaa upperissuarakku suli taanna atavoq. Aamma qitornannut tunnioqqirusuppara taanna qilanaarneq. Ittoqqortoormiini meeraanikuuvutit, ja, silatangiaasarnikuuvutit? Ilaana, ilaana, ilaana. Meeraalluta kattittarpugut, erinarsukkajuttarluta. Mamakujuttut taakkua tunniuterusujaata erinarsuutit taakkua, ja, atorlugu. Illarnartorujussuuvoq taanna. Ja. Ittoqqortoormiit angivallaanngilaq, aamma meeraaninni. Una juullip aqagunnera, 23. december, illit nammineerlutit aamma nammineq qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ilaqutariinneq, meeraalluta soorlu illooqakka pinnguaqatigiilluta. Tassa taanna ilaqutariinneq katissimalluta ila illooqariippugut amerlasuusugut. Tassa uaguulluta. Taava angajoqqaagut soorlu anaanama qatanngutaa aamma taakkua qatanngutigiit illarsuartarami illarnera. Taanna immaqa aamma eqqaamasorujussuuara illarneq. Ja. Inersimasunngoravit tassa angakkunngorputit. Una qanoq juullilernera ittarpa? Uannut ullukinneq siuliani saaffigileraangakku taava ullukinneq tassa taanna suliat. Uannut suliat annernerpaasarami akisussaaffera siulimut. Så uannut pingaarnerpaajuvoq ullukinneq. Tassa suliaassat ukioq qaangeersimasoq qiviartussaallugu suna tamaat inatsisittussaagami, aqaguani arlaqqaamut aallartissagatta tassa una pereersut, iperaartussat tassa taakkua suliarissat ilaqutariinnut. Kisimik uannukartartut akisussaaffigigakku ila ilaqutakka. Tassa qanigisakka. Taava aamma ilinniartut amerlangaarmata nunatsinni taava aamma naapittarpugut, Suna kikkut ilinniartut? Aap, aap, aap. Kikkut. Tassami, ilinniartut. Illit nammineq ilinniartuutitit immaqa. Siuliit. Ja, siuliini itersimasut silap aappaanut. Siulimmi attavilik. Taava taakkua ilinniartitillugu qanoq iliorsinnaanersut, siuliit attavigalugu, siulitta upperisaa aqqutigalugu qanoq iliussaagut. Tassa taanna. Ja, atuakkaninngaanniinngitsut, oqqaluttuanninngaanniinngitsut, siulinninngaanniit. Okay. Ja. Yes. Theresia, meeraanernut uteqqeriarutta una juulliseertarneq. Taamanikkut aamma ullumikkutulli fjernsyneqanngilaq, ila, iPadeqanngilaq. Qanoq juullisiortarpisi? Meeraalluta tassa juulli ila qilanaarisarparput. Taanna ullukinneq qaangiaraangatsigu taava angajoqqaakka ukiut tamaat katersorsimasatik aasami. Ammartaramikkit kalaaliminnit toqqortat ila tassa nerineqarsinnaanngorput 21-aninngaanniit ullukinnerminngaanniit. Taava juullimi aamma taakku kalaaliminertortorujussuusarpugut eqqaamavara mamartorsuarnik. Juulli kaagia aassunaat taama mamartik. Taamani soqanngikkami tamakkuninnga kaageeqqat ila imatorsuunngitsut kisianni kaageeqqat. Tassa juullimi marlunnguit kaageeqqat tunisittaat aassuunuku taama nerisassat mamartigisorsuit. Piareersarnerit juullimut. Innartarpugut sininniarsaraluta juulimmaaruu aggertussaagami illorpunngooq pinnersartussaammagu sapinngisagut tamaasa sininniartarpugut taamaattoqassanapporluunniit. Ullaakkut itileriallaraagut anaanattussiarpalunnera uilluta. Illunnguarput anginngitsunnguaq pinnersartarsimavaa juulimmaap ulikkaavillu. Sunaana inuunit taama nuannertigisoq, angajoqqaaqqujuaartut eqilluta pilluaqqusisut. Nuannertaqaaq meeraalluni taamaalluni. Fjernsyneqanngilaq, soqanngilaq, tassa uagut akornatsinni pisimasut. Inersimasunngoravit meeraaninni misigisarnikuusimasatit nammineq ilaquttanut ingerlateqqippigit meeqqannut? Ja, tassa meeqqakka meeraat mikigallarmata sapinngisaratta tamaat taanna atortinniartarpara. Pissutissoqqavut uanga meeraaninni. Taakku ingerlanniarsarisarpakka sapinngisaratta tamaat. Ila kisianni inuuneq allanngornikuuvoq. Ilaannarnik muminnikuuvoq. Ila kisianni taakku ileqqutoqqat. Meeqqat ingerlanniarsarisarpakka. Meeqqaminnut ingerlateqqinniassammassooq. Illit ingerlateqqitat suuppat nammineq meeqqanni? Tassa taakkua meeqqat innajaartussaapput. Ja, taava juulimmaaq ila isissammata uagutsinni. Decembarip aallaqqaataani kisimi ulloriaq nivinngartoq. Taava aamma sapaassuarmi naneruutaa. Taava aatsaat 23-ani meeqqat innareerpata suna tamaat piareersartarparput, orpik pinnersarlugu iigaa suna tamaat ila pinnersarlugu, tunisut tamaasa aamma orpinnaqqat naqqasigit ilittugut. Taava qulliit aamma suna tamaat kusanartumik mamaguittut piareersimapput. Nammineq aatsaat immaqa pingasunut innarluta. Taava meeqqat soorunami itiaartarput. Tunissutaat siulliit tassa atisat. Ulloq taanna atisassaat tassa aamma ileqqutoqqat aamma ullukinnerpaaminngaanniit taamaattoq atisannik tunniunneqartarami ima sanasarput. Taava Ullup ingerlanera ilaqutariinnarsukkiartarpugut, maani Nuummi amerlanngeqaagut kisianni taamaalisarpugut, qanigisagut ilaat. Taava nerisassat piareersarujorulorlugu, tassa qiimalluta ja najorluta. Kalaaliminertortarpisi suli? Tassa ila meeraallit oqarput kalaaliminertukuluutarnikuullusi. Ja. Massakkumi? Ja, massakkut tassa ullukinnera kalaaliminernik neriniarsarisarpugut, sapinngisagut tamaat pivugut taakku saqqummertarparput. Oqartarpunga toqqoraangat mattanut toqqorsisarpunga ullukinnermi nerisassagut. Taava aamma eqqaamasarparput mattaminit nikkuminiit tunniullugit ila tunissuteqarluta ujaqqat akornanni sissap eqqaani ilissiluta siulitsinni qujalluta. Juullikkinnimi sutortarpisi? Juullikkinni taakku ileqqut uanga tassa meeraasarsuullunga suli Qallunaat Nunaanni atuariartorama. Taava taakani juullisiortarlunga. Taamani sunniasorujussuuvugut meeraasarsuulluta ileqqut nutaat ila. Taava Danmarkimi juullimi nerisartagai flæskesteg, andesteg, soorlu tamakkua. Uanga uterama inersimasunngorlunga paasilarpara tamakkua pigiliussimagikka aamma iperarsinnaanagit. Taava juulliaqqami pinngitsoornanga andestegartussanga. Taamaanngippat juullinngitsutut issoq. Suut tamaasa akussaat ilanngullugit. Taavalu risalamande mandelgavertallit. Tassa taakku atajuarput. Oqartarpunga uanga ernutannut meeqqanut Danmarkimi inuusimanera miljøskadeuvoq uannut. Taamaattoq ila. Danmarkimi juulliseeqqaarnerit qanoq eqqaamavigit? Eqqaamavara ila soorlu juullinngitsoq imaqanngitsoq. Aamma qamani. Imaqanngitsoq, susoqanngitsoq. Ila tujorminartorujorujussuaq, silalinngiartoqanngitsoq. Assorujussuaq eqqumiippoq. Nunatsitut innginnami tujorminartorujorujussuaq. Kisianni sungiukkiartornarpoq. Ila. Aputeqanngitsorli iluamik. Iluamik tamakku tamaasa ila eqqumiitsorujorujussuaq. Illimmi Raakili juullimik pingaartitsinerit immaqa meerartaaravit takkunneriva immaqa qaqugukku? Ja, meerartaarama. Ernera angajulleq tassa tunerusukkakku ila, mikisuulluni ullaakkut itermat, orpik takugaana ila taakkua qullit tupigusupput inequnangaarami taamatut sunaana ila. Taanna qilanaarnarnermi qitornara nammineq aamma misigissusai. Misigissusai. Tassa taanna tunnioqqillugu asanninneq. Taanna qilanaarneq. Aqagu juulliarartussaavoq. Aqagumut qilanaarpisi? Assorujorujussuaq qilanaarpunga. Ernutannguakka takusussaagakka nuannaartut. Ila ernuttakka. Ja, tassa kinguaakka. Ileqqutoqqani tunissuteqarfikka tassa. Ernutannguakka. Isikkui, isai. Isigalugit nuannaarneri takusussaagakkit qilanaaqaanga. Illimmi aqagumut qilanaarpit juulliaqqamut? Ja. Qitornakkakka tikilerami Danmarkiminngaanniit angajulliit taakku katsilerpugut, tamakkilerpugut, nuannissaqaagut. Tassa aatsaat juullinngorpoq. Raakel Theresialu qujanarujussuaq aqagu juulliaqqaarnissaanut oqaluttuariartorsinnaagassi aqagulu iterluarisi. Qujanaq. Ilanngutassiamik massakkut Qaqortumiit takusaqassaagut, tassa Josva Kielsen Ajunngitsuliortartoq takusaqarfigilaariartigu. Kransiliornissaminik nuannarisalik ukioq kingulleq kransit qulit sinneqalaarlutik suliarai, ukioq manna amerlanerulaarput. Maannakkut 20 tungaanut suliaravakka. Aamma nutaamik pajuttuaqattaaratta utoqqaat maaniittut ikaniitorlu. Naak atortut pisiaraligut akeqaraluartut akeqanngitsumik inoqatiminnut tunniussisarput. Tassa qalilersorlugit, qalilersortarpakka imannak kusanarnerusarami. Kisianni ukuninnga nunguutoorami qalissaani. Sipaartukuluuvoq massakkut. Kranserli una Gertrud Raskip oqaluffiani nivingasoq Josva Kielsenip tunniussaraa. Ukiummi tallimassaa oqaluffimmut tunniussivoq. Palasi Paarma Andersenip tuppallerneraa kransimik tunisinnertik. Adventskransillu isumaa ima eqqartorpaa. Adventskrans eqqaasittarpaanga adventi siuleraangatta qilanaartuutitut juullimut. Taavalu Biibiliminngaanniit oqariartuutigineqartuaannarmat Naalakkap takkunnissaannik ilimasaarutaasoq nuannaarutigiuaannartarpara adventeraangat. Palasi tuppallersimaartoq Josva ima qujassuteqarfigaa. Joorsup qutsavigerusuppara Uummamminngaanniit pisumik, aatsaat taama nuannertigisumik takuseqarpunga tunniussisumik. Joorsup qujanarujussuaq, juullimut piareersarluarisi ilatillu. Uummammiillu qujaffigineqartut uummateqarluaramik juullilernerani pajuttuineq ileqqoraat. William Kaajalania aajuku aamma ilannguttalernikuvaatsigut assigiinngitsut. Josva nulianilu Kaaren Qaqortumi ikinngutiminnut ilaquttaminnullu juullileraangat pajuttuisarput. Ukioq manna utoqqaanerusut pajunneqarput. Maannakkut utoqqaanerusoq pajoqattaaratsigit. Taava kaaviiqanillu sukujuunut ilasarlugit. Ippassaq aamma unnukkut pajoqqippugut. Ikani maaniittut aamma Vestervejimiittut pajoqqipparput. Nutaat uaniittut pajupparput. Pajunneqartut iserlugit qanoq ittarnersut Josvap oqaatigaa tuppallertartut. Uuma tuppallertaqaaq. Assut nuannaartarpoq. Immaqa qanga alianaartarsimassapput meeraallutik tamakkuninnga atortoqartarnikuugamik. Immaqa taama ilimasanngitsaraluarpoq pajunneqarnissamik. Josvamut qanormita isumaqarpa taamatut juullileraangat inoqatiminnut pajuttuisarneq? Uannut isumaqartorujussuuvoq ila. Taamani tuniaraasarneq uanga ileqqoreerakku. Aamma suulluunniit. Allaat ataaseq aperivoq: Suminngaanniit pajuppisi? Oqarpunga: Uanga nammineq pajuttuisuuvoq. Nutaat arlallit aperipput: Suminngaanniinuku? Kaarinilu. Naggataatigut kransimik pajuttuillammak ima juullisiorluaqqusivoq. Tamannguassi Qaqortormiit aamma kikkik. Sineriak tamaat juullisiorluarnissassinnik kissaaparsi. Nuliama aamma ilaqitaa. Nammineerlunga 17-inik ukioqarlunga AFS-erlunga Brasiliamiikkama aputeqanngivissorpoq. Taava imaanikuuvunga, takussavarsi. Taava aputeqanngimmat taamani. Aputeqanngivimmat imaappunga. Pappilissi taamaariarlugit. Yay! Taamaanikuuvunga ilami aputeqanngimmat. Maanna attaveqarfigissavarput Islandimi AFS-ertoq Niviaq Jakobsen Jensen. Haluu Niviaq. Hej. Hej Niviaq, suaniippit? Islandimiippunga Reykjavikimi, Mosfellsbærimi. Aa. AFS-erputit Islandimi, juullilernerani Islandimiilluni qanoq ippa? Nuannersuarpoq. Suna tamaat soorlu kusanarsuaq, qulleeraqarsuaq suna tamaat. Nunatsinni decembarimi pinnersarsuartarpugut aamma, kisianni Islandimi pinnersaanerusarpat, immaqa qanoq ittarpat? Assingupajaaq soorlu Kalaallit Nunaannut nuannersuaq imaattoqaq. Illoqarfeeraqarami juullerpaluttuupujussuit. Ilaqutarsiatit juullikkunni pingaartitsippat? Ja, juullikkunni pingaartitsersuarput. Weekend tamangajaasa massakkuminngaanniit kaageeraliortarpugut. Ullut tamangajaasa peqatigiittarluta, nereqatigiittarluta ilaqutarsiagullu. Niviaq, juulliaqqami sussamaarpisi, tassami ila nuna tamarmik immikkut periaaseqartaramik? Ilaqutarsiakka amerlanerit nunani kiattuni juullisioriartussaagamik, taava angajoqqaarsiakka qatanngutersiaralu ilagissavakka. Taava nereqatigiissaagut taakkuinnaalluta maani. Sutortarpat Islandimi, sutortassamaarpisi? Savaanerusut eqqaanikuuaat. Aa. Angerlarsikujuppit? Uanga nammineq eqqaamavara taamani angerlarsikujunnikuullunga, illimmi? Juulleriartornerani angerlarsernarpoq. Soorlu ulloqartarpunga angerlarsernerusarlunga. Kisianni soorlu ullut nuannersuutinniarsarisarpakka kammalaatikka ilaqutarsiakkalu ilagalugit. Aap, Nivia, aqagu juullissaaq, inuulluaqqusilaarusuppit, pilluaqqusilaarusuppit? Ja, ilaquttat kammalaatit nalunngisallu Kalaallit Nunaanniittut Danmarkimiittullu tamassi juullimik pilluaritsi. Ukiortaamut iserluarisi. Niviaq, aamma illit aqagu iterluarina juulliaqqami. Qujan. Aa, nuann', kalaaleqatitsinnut nunatta avataaniittumik oqaluusaqalaarluni, imaallaat aamma uanga aamma eqqaasaqalaarpunga. KNR-ip tusarnaartartunut isiginnaartartunullu pilluaqqusineranit maanna tigusaqalaassaagut. Merry Christmas, everybody. A Happy New Year, we wish you too. Remember, he was born for you. Sing this song we sing for you. Glædelig jul, alle sammen. Et godt nyt år, vi ønsker med. Tak for alt, som året gav. Syng så med på denne sang. Juullimik pilluaritsi. Ukiortassamilu. Qujalluta pereersunut. Imatut appillata. Merry Christmas, everybody. A Happy New Year, we wish you too. Taamaalilluta aqagu juulliararnissaanut qilanaartuusiilluta naammassinialerpugut. KNR-imi isiginnaartartut tamassi aqagu juulliaqqami iterluarnissassinnik kissaatingaarpassi. Ukiumullu nutaamik iserluarnissassinnik kissaallusi. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartorusatsinnut tamanut qujavugut, Rine Løvstrømilu maani aamma studiatsinni appissinnaagavit qujanaq. Aqagu juulliaqqami iterluarisi.